Despues di 2 aña ku eigenlijk no tin aktividat di karnaval, nos ròl prinsipal durante aktividat di karnaval ta duna kuido médiko na momento ku esaki ta nesesario. Dus durante kualke tipo di insidente, durante parada, dus ku hendenan por bira malu, dus e ròl di ambulans ta pa duna kuido médiko profeshonal. Anto, mi ta kere importante ku hendenan sa ku na momento ku nos tin ku brinda asistensia, ta sumamente importante pa nos haya espasio pa nos por hasi nos trabou manera ku mester ta. Dus no por ta asina ku nos ta wòrdu strobá di ehersé nos funshon. Tur tipo di hendenan ku por bira malu, sierto traumanan, dus e variashon ta hopi grandi. Dus den kaso ku ta un parada anochi, dus bo no tin e efekto di e solo, pero nos sa si ku e hendenan ta bai bebe i nan ta bai bebe hopi. Dus mirando ku ta praktikamente bo tin 4 dia di aktividat, aunke e parada di lus ta di 2 dia, pero ya e di promé dia nos ta verwacht ku hendenan ta bai bebe. E ta importante pa hendenan sa ku ambulans ta pará na krusadanan stratégiko. Pakiko? Pa motibu esei ta úniko akseso ku nos tin pa ku e ruta. Si un hende bira malu riba e ruta, dus via e krusadanan aki nos por yega na e persona. Dus p'esei nos ta pidi tambe pa por fabor no blòkia e krusadanan, pasobra nan ta destiná pa ambulans. Si mi por menshoná un par di nan, ta por ehempel e krusada di George Maduro Vondellaan na e rotonda di Las Americas, Adriaan Laclé, LG Smith Boulevard, pabou di Royal Plaza, e krusada di Fort Zoutman, ku ta unu ku hopi bia nos tin problema pasobra hendenan ta yega i nan ta blòkia esaki. Dus mi ta kere tur hende mes por ta konsiente ku nos tin nan pa duna servisio i esei ta úniko manera ku nos tin akseso na e ruta. Nos tin en total di tres ambulans ariba e ruta, banda di esaki nos tin un bike team i tambe nos tin rapid responder. I konhuntamente ku Rode Kruis, dus Rode Kruis ta esun ku ta bai ta na pia, dus ku ta mobilisá huntu ku e parada tambe pa duna kuido médiko. Dus na momento ku algu sosodé riba e ruta, dus sea bo por avisá un polis ku ta riba e ruta òf e miembro di Rode Kruis. Mensahe ku nos ke trese di parti di ambulans ta pa e hendenan ta konsiente, dus si bo ta bai partisipá òf bo ta bai wak parada i si bo ta bai bebe alkohòl pa buska un hende pa stür pa bo, pasobra nos sa ku e ta bai ta un weekend hopi drùk, e hendenan ta bai ta bebe hopi alkohòl i despues di parada hopi biaha nos tin e problemanan di aksidentenan. Dus p'esei mes nos sugerensia ta pa hendenan ku ta bai bebe pa please buska un hende pa stür pa nan despues.